Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Коронавирусы инфекци ма парахаты ныхмӕ мадзӕлтты фӕдыл хицауады уынаффӕмӕ хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Ирон адӕмы ныхмӕ геноцидыл 100 азы сӕххӕсты сӕраппонд альпинисттӕ схиздзысты ӕнӕном хохы цъупмӕ. Цхинвалы районы рауагъдонтӕн уагъд ӕрцыд цытджын линейкӕ ӕмӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Хицауады рабадты хаст ӕрцыд уынаффӕ коронавирусы инфекци ма апарахаты ныхмӕ мадзӕлтты фӕдыл раздӕр хицауад цы уынаффӕ райста, уымӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Уымӕ гӕсгӕ ацы документ нӕ бандавдзӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕг ӕмӕ Уӕлахизы парадыл, кӕцытӕ уагъд ӕрцӕудзысты ӕввахс рӕстӕджы. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕудзӕн бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ауадзыны фӕдыл уавӕрмӕ. Хицауады уӕнгты фӕндонмӕ гӕсгӕ коронавирусы инфекци ма апарахаты ныхмӕ мадзӕлтты фӕдыл дыууындыккӕгӕм майы хицауады райсгӕ уагӕвӕрдмӕ хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Раразмӕгонд ӕрцыд фӕндон культурон-массон мадзӕлттӕ уадзыны бар кӕй нӕй, уыцы пунктмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Уымӕн ӕмӕ ацы къуыри уагъд ӕрцӕудзысты республикӕйы скъоладзаутӕн фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон ӕмӕ дыууын цыппӕрӕм июны та Уӕлахизы парад. Согласно последнему постановлению правительства, все культурно-массовые мероприятия были запрещены. Но у нас 18-го предполагается бал выпускников и 24-го парад Победы. Поэтому ряд изменений в это постановление мы сегодня как раз будем рассматривать. Уый фӕстиуӕгӕн культурон-массон мадзӕлттӕ уадзыны фӕдыл майы мӕйы ист цы уагӕвӕрд ӕрцыд, уый нӕ ӕндавы фӕстаг дзӕнгӕрӕджы, рауагъдон балы ӕмӕ Уӕлахизы парады фӕлгӕтты уагъд цӕуӕг мадзӕлттыл. Афтӕ ма дыууынӕм июны республикӕйы расидт ӕрцыд 1920 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы геноциды амӕттӕгты рухс ном арыны бонӕй. Ацы бон уагъд ӕрцӕудзысты мысӕн акцитӕ. Иу мысӕн мадзал ма уагъд ӕрцӕудзӕн дыууын дыккӕгӕм июны, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдайӕны боны. Норме пунктов 3 и 5 настоящего постановления не распространяется на культурно-массовые мероприятия, проводимые с 17 по 24. Рауагъдонтӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ауадзыны фӕдыл дзургӕйӕ ахуырады министр Гасситы Натали фехъусын кодта, зӕгъгӕ сын бар нӕй хӕрӕндӕтты ӕмӕ горӕтӕн ӕддейӕ улӕфӕн бынӕтты банкеттӕ сорганизаци кӕнынӕн. Мы говорим, до 30 числа банкеты запрещены. Все комитеты родительские предупреждены. И тем не менее родители говорят, это уже их желание, их право вывести, пригласить детей в деревню. Здесь мы уже проконтролировать не можем. Но 17-18 мы четко будем контролировать. В эти 2 дня ничего, включая рестораны, выезды за пределы города и так далее. Как и обговаривали, посещение святых мест в черте города после последнего звонка. И в каждой школе, если они делают там небольшой фуршет и дискотеки, это внутри школ. Пухаты Эрик ахуырады министрад ӕмӕ ӕмбӕлон ведомствӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагондӕй сӕ хъус дарой бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ауадзыны фӕдыл уавӕрмӕ. Уымӕй уӕлдай ма дарддӕр дӕр бар нӕй чындзӕхсӕвтӕ аразын. Тедеты Роза Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны фӕстаг суткӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны ног цаутӕ. Цхинвалы инфекцион рынчындоны сты 36 адӕймаджы. Югосетпотребнадзоры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ пандемияйы рӕстӕджы коронавирусӕй фӕрынчын сты 77 адӕймаджы, уыдонӕй дзӕбӕх сты 41. Цӕгат Ирыстоны та фӕстаг суткӕйы рабӕрӕг коронавирусӕй 32 рынчыны. Афтӕмӕй ӕдӕппӕт сӕ нымӕц схызт 3645 адӕймаджы онг. Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидыл 100 азы сӕххӕсты фӕдыл уагъд цӕудзысты мысӕн акцитӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ сӕ карантины аххосӕй аивдӕр цыдысты. Фӕлӕ геноциды амӕттӕгты мемориализацийы фӕдыл къамисы рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ къорд мадзалы ахаст ӕрцыдысты фӕстӕдӕр рӕстӕгмӕ. Ӕнудӕсӕм июны 20 альпинистыл цӕудзысты ӕртӕ маршрутыл, кӕцытыл 1920 азы ирон адӕм лыгъдысты гуырдзиаг националисттӕй. Сӕ фӕндаг бацахсдзӕн ӕртӕ боны. Ӕнаххос фӕмардуӕвӕг адӕймӕгтӕ ныгӕд кӕм ӕрцыдысты, уыцы бынӕтты. Это три направления со стороны Димрхух. Это со стороны Кударского ущелья, это со стороны Рокского. Они хотят плитку, на которой будет написано о том, что об этом забывать нельзя. Хотят там это закрепить. Мы сегодня не можем дойти до Ногира, где обосновались наши земляки. Они, придерживаясь карантинных норм, может быть, до конца не дойдут, но это так будет лучше. И они обязательно на каждом бугорке, который там есть, они остановятся. Вот почему они 3 дня будут находиться в дороге. Ссӕдзӕм июны ӕппӕт республикӕйы бынмӕ уагъд ӕрцӕудзысты паддзахадон тырысатӕ. Дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдзысты 13 коммунары цыртыл. 10 сахатыл райдайдзӕн бакуывд Ирыстоны аргъуанты. Геноциды амӕттӕгты рухс ном ссарыны нысанӕн бакуывдтытӕ уагъд ӕрцӕудзысты Сомихстоны аргъуанты дӕр. Афтӕ ма ссӕдзӕм июны боны 12 сахатыл ауагъд ӕрцӕудзӕн иу уысм ӕмырӕй алӕууыны ӕппӕтнацион уысм дӕр. После официального выступления президента обращение к народу была объявлена общенациональная минута молчания. Я обращаюсь к каждому человеку, находящемуся в городе. Если вы в эту секунду сидите за книгой, закройте книгу и встаньте. Если в это время вы вышли на улицу, остановитесь. Если в это время к вам позвонили по телефону, отключите телефон. И эту минуту, минуту молчания подарите всем, кто погиб и чьи души были загублены. Я обращаюсь ко всем водителям. Пожалуйста, остановитесь молча, на секунду, выйдите из машин. Давайте мы это покажем. Давайте мы покажем силу своего духа. Давайте мы покажем, что мы люди, которые имеют свою память. Иу уысм ӕмырӕй алӕууыны хӕдфӕстӕ республикӕйы сӕйраг горӕты ӕмӕ районты дӕр арвмӕ уагъд ӕрцӕудзысты мингай сау шартӕ. 12 сахатӕй изӕры 5-мӕ алы сахаты фӕстӕ дӕр республикӕйы хъуысдзӕн дзӕнгӕрджыты хъӕр. И пусть набатом в ушах, в сердцах у нас звучит всегда 20 июня, когда не стало 1/3 нашего населения. Население тогда Южной Осетии. Ацы рӕстӕджы театралон фӕзуаты хъуысдзӕн фыдохы музыкӕ. Мысӕн мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы республикӕйы уӕрст цӕудзысты сыфтӕ, кӕцытӕ та нын радон хатт нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзысты цы у геноцид ӕмӕ 1920-ӕм азты нӕ адӕм цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой ӕмӕ ныл цас зиан ӕрцыд, уый. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй зонӕм ӕппӕт дӕр. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ рох ма цӕуа. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд сконд раконд ӕрцыд службӕ кӕныны фӕтыхджындӕргонд режимы. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн ахуырадон уагдӕттӕм ӕввахс бынӕтты фӕндагон змӕлд сорганизаци кӕнынмӕ. Мидхъуыддӕгты министр сфидар кодта ахуыр азы фӕуды тыххӕй цытджын мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл мадзӕлтты нывӕзт. Уымӕ гӕсгӕ мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд сконд абонӕй фӕстӕмӕ раконд ӕрцыд службӕйы фӕтыхджындӕргонд режиммӕ. Фӕткмӕ сӕ хъус дардзысты мидхъуыддӕгты органты 300 кусӕгӕй фылдӕр. Цытджын мадзӕлтты рӕстӕджы алкӕцы ахуырадон уагдоны раз дӕр лӕудзысты милицийы кусджытӕ. Ацы бонты сӕрмагонд техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ службӕйон куыйты фӕрцы барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ басгардзысты ахуырадон уагдӕтты ӕмӕ сӕм ӕввахс территоритӕ. Проводятся инженерно-саперные разведки в школах. И после проведения вот этих саперных проверок школы будут взяты под круглосуточную охрану сотрудниками милиции. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн ахуырадон уагдӕттӕм ӕввахс бынӕтты фӕндагон змӕлд сорганизаци кӕнынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма фылдӕр хъусдард здӕхт цӕудзӕн фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд ӕххӕст кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Республикӕйы фӕндӕгтыл лӕудзысты уӕлӕмхас патрулон нарядтӕ ӕмӕ автоинспекцийы посттӕ. Нередко во время выпускного некоторые подростки, почувствовав себя взрослыми, садятся за руль автомобиля, нарушая тем самым закон. В связи с этим госавтоинспекция еще раз напоминает родителям и выпускникам о недопустимости управления автотранспортным средством водителям, не достигшим 18 лет и не имеющим водительского удостоверения. Хотелось бы также предостеречь всех выпускников во время этих мероприятий воздержаться от попыток сесть за руль и управления автотранспортным средством. Инспектортӕ бӕрӕг кӕндзысты автотранспорт ӕнахъомтӕ сгӕрынц ӕви нӕ, уый. Фӕткхалджытӕ конд ӕрцӕудзысты бӕрндзинадмӕ, автотранспорт та акӕндзысты иваргы ныллӕууӕн бынатмӕ. Административная ответственность за данное нарушение правил дорожного движения предусматривает задержание транспортного средства на штрафстоянку и крупный денежный штраф. Поэтому, уважаемые родители, контролируйте, всячески пресекайте желание и попытки несовершеннолетнего ребенка сесть за руль автомобиля. Не становитесь пособниками и злостными нарушителями закона, предоставляя возможность ребенку управлять транспортным средством, подвергая тем самым опасности и его, и других участников дорожного движения. Помните всегда о безопасности своих детей и берегите их. Театралон фӕзуаты организацигонд ӕрцӕудзӕн контролон-уадзӕн пункты куыст. Фӕзуатмӕ цӕуӕг адӕмы милицийы кусджытӕ сгардзысты металлодетекторӕй спайдагӕнгӕ. Бар нӕ уыдзӕн концерт уадзӕн бынатмӕ нуӕзт бахӕссынӕн. Уымӕй уӕлдай ма экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы фӕдыл управлени бар нӕ дӕтты, цӕмӕй бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзӕн бынӕтты уӕй цӕуой алкоголон нуӕзтытӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Бестауты Вида, Гӕбӕраты Вадим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Сӕумӕрайсомӕй суанг изӕрмӕ сӕ куысты уӕлхъус сты Цхинвалы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ. Уыдон архайынц горӕты сыгъдӕгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинадыл. Сӕ куысты фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ ныр ӕртӕ боны ӕфснайынц Мӕскуыйаг микрорайоны территори, кӕрдынц кӕрдӕг, сӕрфынц уынгтӕ, ласынц бырон. Ахӕм куыст комбинат бакӕны ӕрвылаз дӕр. Афтид территоритӕ ӕрмӕст кӕрдӕджы бын нӕ фесты, фӕлӕ ма ам зайын райдыдтой къутӕртӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, микрорайоны цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ хъус дарынц сӕ хӕдзӕртты раз территоримӕ, фӕлӕ дӕр ам ис бирӕ ӕнӕзылд бынӕттӕ, кӕцытӕ цӕсты хауынц фыццаг бакастӕй дӕр. Ӕлвынӕм, ӕфснайӕм, кӕрдӕг уырдыгӕй аласын байдайӕм. Северный дӕр райдайджыстӕм, Солнечный дӕр райдайджыстӕм. Горӕты, по всему городу тоже алы бон дӕр нын вӕм байда группатӕ ӕмӕ мы их делим. То есть иуджы иу уынгыл вӕнч, иннӕтӕ иннӕ уынгыл вӕм байданч. Бӕлӕстӕ дӕр ахурдӕм, ахурӕм, тохна дӕр кӕнӕм. В общем, все, что касается озеленения, все, что касается аудонил дӕр кӕнӕм, нӕ куыстытӕ кӕнӕм. Ахӕм куыст конд цӕуы ӕнӕхъӕн горӕты дӕр. Ӕхсӕдынц къутӕртӕ, чъырӕй сцӕгъдынц бӕлӕсты зӕнгтӕ. Коммуналон куыстыты сӕйраг хӕс у горӕты сыгъдӕгдзинадмӕ ӕмӕ хӕрзарӕзтадмӕ хъус дарын. Ацы аз ахӕм куыстытӕ бакӕнынӕн бахъыгдардта коронавирусы пандемия. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, бантыст горӕты уынгтӕ бирӕтыл сӕрмагонд кӕрдӕг байтауын. Ныры рӕстӕджы горӕты сыгъдӕгдзинады фӕдыл кусынц комбинаты кусджытӕ. Боныхъӕд цахӕмфӕнды ма уа, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, уыдонӕн сӕ куысты бон райдайы райсомы цыппар сахатыл ӕмӕ фараст сахатмӕ горӕты уынгтӕ вӕййынц ӕфснайд. Четкъоты Регина, Харебаты Арнольд, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Куыстуарзаг адӕймагӕн йӕ архайды вӕййы стыр ӕнтыстытӕ. Уый та йӕхи цӕвиттоныл равдыста Дменисаг Икъаты Ибрагим. Фермеры республикӕйы зонынц куыд зарӕггӕнӕг, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй бирӕ уарзы зӕххы куыст дӕр. Уый архайдимӕ базонгӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ. 10 гектары зӕххыл фермер Икъаты Ибрагим ныссагъта цӕхӕнӕгты цалдӕр хуызы памидортӕ, джитъритӕ, цӕхӕра, къабуска, хъӕдур. Зӕххы куыст кӕныны хъуыды Ибрагиммӕ фӕзынд ацӕугӕ азы ӕмӕ йын хъӕууон хӕдзарады министрады баххуыс кодтой зӕххы фадыг рахицӕн кӕнынӕн. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны программӕйы фӕлгӕтты ацӕугӕ аз фермер райста кредит ӕмӕ балхӕдта цалдӕр сӕры ставд къахфос. Фӕлӕ фӕстӕдӕр алцыдӕр абаргӕйӕ уый ауӕй кодта йӕ фос ӕмӕ уыцы фӕрӕзтӕй балхӕдта техникӕ зӕххы куыст кӕныны нысанӕн. Ацы хъуыддаджы уый нӕ фӕрӕдыд. Адӕймаг цыфӕнды тыхст ма уӕддӕр зӕххы куыст нӕ хъуамӕ тӕрсгӕ ма кӕна. Зӕххы куыст ӕвзӕр никуы уыди. Ахӕм идея нӕм ис, цӕмӕй мӕнӕ нӕхи республикӕйы истытӕ зайын кӕнӕм. Зӕхх уыдис, значит, мӕ разӕй дӕр ма уыди лӕппуты къухы. Мӕ сӕ фӕндыди ӕвӕццӕгӕн бакусын, фӕлӕ сын ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕрты нӕ рауади. Мӕ стӕй охотыдыстӕм мӕн не радтой. Фермерӕн ис бирӕ куыст. Февралы мӕйы райдианы уый байтыдта тауинаг тагъд чи сбӕззы, ахӕм халсӕрттӕн садзӕнтӕ ӕрзайын кӕнынӕн. Уыдон сты пъамидортӕ ӕмӕ къабускайы цалдӕр хуызы. Фӕстӕдӕр ӕрцӕуы кӕм хъуамӕ зайы, уыцы бынаты сӕ ныссадзыны рӕстӕг. Ацы рӕстӕджы фӕхъӕуы хӕмпӕлгӕрдӕгӕй зӕхх сыгъдӕг кӕнын ӕмӕ мӕр садзинӕгтӕ ныссадзынмӕ бацӕттӕ кӕнын. Быдыры куыст фӕвӕййы ӕрмӕстдӕр фӕззӕджы зӕхх сӕлын куы райдайы, уӕд. Икъаты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн йӕ зӕрды ис азы мидӕг цыппар хатты тыллӕг райсын. Фермер куыстӕй сифтонг кодта цалдӕр адӕймаджы. Уыдон се ппӕт дӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Кусджытимӕ Ибрагим йӕхӕдӕг дӕр фӕкусы суанг изӕрдалынгтӕм, садзынц пъамидоры садзӕнтӕ. Алы ран дӕр бӕрӕгӕй зыны, зӕхх хорз куыст кӕй ӕййафы, уый. Ӕрмӕстдӕр ахӕм куыст кӕныны фӕрцы ис гӕнӕн хорз тыллӕг райсын, банысан кодта фермер. Зелени согътам иу гектар. Зелень цӕмӕ уымӕн ӕмӕ нӕ зелени астӕг кӕницы хъуыддаг нӕ рӕзты кӕны. Дарддӕр нӕ пъамидор 20 тысячи бын цӕттӕ кӕнӕм мӕнӕ ирын пъамидорӕн, мӕ 20 тысячи та капустӕн. Цӕттӕ нысты нӕ рассада, мӕнӕ сӕ ирын хӕссӕм, мӕ сӕ сӕ бынӕтты садзӕм. Районӕн ноджыдӕр стыр бузныг, сӕ техникон ӕмӕвӕрдтой мын, дон рауагътой. Йе ркӕнгӕ продукци уӕй кӕныны фӕдыл ын проблемӕтӕ нӕй, алы къуыри дӕр фермер бынӕттон базармӕ ӕрласы цъӕхынӕгтӕ ӕмӕ цӕхӕрайы сыфтӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ саргъ вӕййы базары ӕргътӕй асламдӕр, афтӕ ма бынӕттон цъӕхынӕгтӕ балхӕныны фадат ис Дменисы дӕр цӕхӕрадонӕй. Фермерӕн йӕ зӕрды ис сӕрмагонд бынат самал кӕнын, цыран бынӕттон цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн Дменисы хъӕуы ӕркӕнгӕ продукци асламдӕр аргъӕй ӕлхӕнын. Халсӕрттӕй дарддӕр ма быдыры сагъд сты фӕткъуыйы цалдӕр мыггагы талатӕ. Уыдон дӕр тыллӕг ратдзысты ацас. Фӕткъуыты сурттӕ сты, цыппоргъуыз сты, Голден нӕм ис, Айдарид нӕм ис, Семеренко нӕм ис, мӕнӕм стартовый красный старт. Их дӕр уыди, фӕлӕ уӕддӕр тынг зод уыдысты. Мӕ ки азгъӕлди ихӕй дӕр, уый дӕр иуырдыгӕй мын ӕхсызгон дӕр ахӕм ӕхсызгон нӕ уыдис, то сӕ ныххоста, фӕлӕ гӕр бирӕ сыл уыди, мӕ сӕ къалиутӕ дӕр ныцъӕл уыдаиккой. Мӕ сӕйраг мӕнӕ фӕззӕджы, уалдзӕджы сӕ дзӕбӕх бахсаддзыстӕм ӕмӕ уже фӕудджындӕр уыдзысты. Хицӕн бынат рахицӕн ӕрцыд сӕндонӕн, афтӕ ма харбызтӕ ӕмӕ неситӕ кӕм байтауа, уымӕн. Фермерӕн йӕ зӕрды нӕй ууыл дӕр ӕрлӕууын. Ӕххуыс ын цӕуы паддзахады рдыгӕй дӕр ацы аз уый фӕнд кӕны ноджыдӕр ма иу хатт льготон кредит райсын. Бынӕттон нӕ гӕххӕттӕ мӕн мӕ ноцы къуыри ныфс ӕвӕрынц ӕмӕ нӕ къухы бафтой мӕнӕ фадӕттӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Алкӕмӕй вазыгджындӕр нын сты ӕвцы финансон хабӕрттӕ, мӕнӕ кусӕгы хабар. Мӕ дарддӕр цы рассадар кодтам, уыдон кӕронмӕ ӕрзайын кӕнӕм ӕмӕ сӕ фӕззӕг уже продукцийӕ горӕтмӕ нылласӕм ӕвдон. Икъаты Ибрагим у Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ зӕххы куыст кӕнын уый уарзы йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ дӕр йӕ ныфс уымӕн бахаста. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы дыууын авд ахуырдзауӕн. Кӕд ӕрвылаз дӕр ацы бон банысангонд ӕрцӕуы уӕрӕхӕй, уӕд ныр уыцы хъуыддагмӕ ивындзинӕдтӕ бахаста дунейы коронавирусы аххосӕй сывзӕргӕ уавӕр. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг ӕмӕ цытджын линейкӕ уагъд ӕрцыдысты Цхинвалы районы рауагъдонтӕн. Уыдон ацалдзысты дыууын авд. Кӕд сӕ нымӕц бирӕ нӕу, уӕддӕр рауагъдонтӕн сӕ фылдӕр ахуыры рӕстӕджы равдыстой хорз ӕнтыстытӕ. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕг Мамытаты Вахтанг рауагъдонты схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ хорз ахуыры тыххӕй. Абон у сымахӕн стыр бӕрӕгбон. Абон хизут цардӕн дыккаг йӕ иуладджындӕр хъуыддагмӕ. Мӕ Хуыцау йӕ амонд раттӕд. Мӕ хорзӕрдӕм зӕрдӕ цыдӕриддӕр исы, уыдон ын сӕххӕст уой. Уый амонд ын стыр Хуыцау раттӕд. Хорз ахуыр сывӕллӕттӕ нын цы рацӕуат, уӕхи уды фӕндиагӕй кӕдӕмдӕриддӕр фӕнды стыр бынӕттӕм цы бацӕуат, стыр ахуыр цы фӕуат, мӕ Цхинвалы район нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны хорз бынӕттӕ мӕ ахсджиаг бынӕттӕ цыдӕриддӕр и, уымыты цы кусат, уый амонд ын стыр Хуыцау раттӕд. Рауагъдонтӕн арфӕ ракодта Цхинвалы районы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Лолаты Барис дӕр ӕмӕ сын загъта стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ сӕ дарддӕры царды хорз фӕстиуджыты фӕндиӕгтӕ. Арфӕ уын кӕнын ӕнтыстджынӕй фестут иуӕндӕсӕм кълас. Арфӕ кӕнын ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ иуӕндӕс азы дӕргъы сымахимӕ архайдтой, мӕн зонд амыдтой, мӕн хъомыл кодтой. Арфӕ кӕнын ӕппӕт ныййарджытӕ, кӕцытӕ ацы азты мидӕг сымах рӕсугъдӕй ӕрвыстой скъоламӕ ахуырмӕ. Макуы ферох кӕнут уӕ уарзон скъола, макуы ферох кӕнут уӕ хъӕу, уӕ Ирыстон. Мадзалы рӕстӕджы уӕлдай рахицӕн ӕрцыдысты Рустау ӕмӕ Зары хъӕуты астӕуккаг скъолаты рауагъдонтӕ Кокойты Лана ӕмӕ Цхуырбаты Лариса. Уыдон цалдӕр хатты систы районон ӕмӕ республикон олимпиадӕты уӕлахиздзаутӕ. Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕйы фӕдыл хайады сӕргълӕууӕг Козаты Олег йӕ раныхасы куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ къаддӕр кӕны хъӕуты скъолаты рауагъдонты нымӕц. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хъӕуты сӕндидзын кӕныны фӕдыл ӕвзонг специалисттӕ ӕрхонын. Скъола. Ӕфтауыны фӕстӕ адӕймаг ног сӕрды фӕндагыл ныллӕууын байдайы. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, скъолайы уаг ӕхсӕв уа нӕуӕг сӕрдмӕ амондджыны къахсӕв суайы усамонд уӕвӕд. Сӕрд у тынг зын. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, хӕусы зынзинӕдты сӕрты ӕдӕрсгӕ сӕхизӕд хӕусамонд уӕвӕд. Цхинвалы районы администраци алы аз дӕр рауагъдонтӕн бацӕттӕ кӕны ирд мадзал, кӕцы уыдон сӕ зӕрдыл бадарынц цӕрӕнбонтӕм. Фӕлӕ ацы аз коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн районы администрацийы къухдариуӕгад сфӕнд кодта рауагъдонты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн уыдон ӕрмӕстдӕр грамотатӕй схорзӕхджын кӕнын. Тыбылты Эльвира Гӕззаты Лена, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлд уӕ эфиры.